Né suba lantas pada ngematang panemaya. Betul, Kadi. Yang pasti tongos. Ning Karya. Wakulun Hyang Brahma yan mangkana, napa tetemutun puingan iki? Durus, durus, Ratu Hyang Brahma. Mapan waduan Palungguh Betara sampun apek jagi pacang nangkil Palungguh Betara. Durus, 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 mundur. Bilih-bilih wateking para déwata sampun sami tumedun iriki ring paseban. Kala titiang parekan Palungguh Ratu. Iya, tos bareng wus nglantur ikanang sana. Laksana iki. Lepas sira topéng, tumuju kandang Gajah Mada.